Ben Aslıhan Çak, ben Team FC No 1 ekibinden Diamond Master Aslıhan Çakmak. Bugünkü toplantımızda No 1 odasında bir ilk yaşanıyor. Çünkü Joe Bey anlatacak. Herkes kalemini, defterini hazırlasın. Herkes bulundursun. Ben sözü sevgili Sharon Rose Master, Joe liderimize bırakıyorum. Joe Bey sizdeyiz. Tamam. Tamam. Herkese merhaba. 네, 오늘은 여러분들을 성공시킬 성공 컨설턴트 샤론 로즈 마스터 조의 강의를 시작하도록 하겠습니다. 뭐야? Herkese merhaba. Böyle yazmamalısın. 음. 여러분들을 성공시킬 성공 컨설턴트 샤론 로즈 마스터 조입니다. 쉐비리, 데일, 빌다키가 네, 반갑습니다. 여러분들을 성공시킬 성공 컨설턴트 샤론 로즈 마스터 조입니다. Merhaba. Sizleri başarıya ulaştıracak başarı danışmanı Sharon Rose Master Joel. 오늘은 인생을 바꾸는 애터미를 통해 결단이라는 주제로 알려드리겠습니다. Bugün hayatınızı değiştiren Atomi aracılığıyla karar alma konusunda size bilgi vereceğiz. 결단의 시작은 마음에서부터 옵니다. Karar vermenin başlangıcı kalpten gelir. 내가 어떤 마음을 가지고 있는지가 여러분들의 미래를 결정하는 것입니다. Hangi zihniyete sahip olduğunuz geleceğinizi belirler. 영국의 철학자 허버트 스펜서는 이렇게 말했습니다. İngiliz filozof Herbert Spencer şöyle demiştir. 교육의 가장 큰 목표는 지식이 아니라 행동이다. Eğitimin en büyük amacı bilgi değil, eylemdir. 오늘 제 강의는 단순한 지식이 아니라 여러분들에게 애터미 성공을 위해 무엇을 해야 하는지 알려드리기 위함입니다. Bugünkü dersim sadece bilgi vermek değil, aynı zamanda Atomi'de başarıya ulaşmak için ne yapmanız gerektiğini sizlere aktarmak içindir. 먼저 제 이야기를 해드릴게요. Önce size kendi hikayemi anlatayım. 저는 오랜 시간 전기 설계, 제작 일을 했습니다. Uzun yıllar elektrik tasarımı ve üretimi işiyle uğraştı. 직업으로 전기 업무를 선택한 이유는 돈을 많이 벌 수 있고 나이가 많이 들어서도 할 수 있는 일이었기 때문입니다. Elektrik işini meslek olarak seçmemin nedeni çok para kazanabilmem ve yaşım ilerlese bile yapabileceğim bir iş olmasıydı. 하지만 친하게 지내던 협력업체 직원의 사망 사고로 인해서 저는 생각이 바뀌었습니다. Ancak yakın bir iş arkadaşımın ani ölümü üzerine düşüncelerim değişti. 이 일을 계속한다면 나도 언젠가 사고를 당할 수도 있겠구나 그렇게 생각이 들었습니다.
Bu işi yapmaya devam edersem ben de bir gün kaza geçirebilirim diye düşündüm. 그래서 그때부터는 안전하게 일하면서도 성공할 수 있는 일을 찾기 시작했습니다. Bu yüzden o andan itibaren hem güvenli hem de başarılı olabileceğim bir iş aramaya başladım. 제가 돈을 많이 벌어야겠다고 결심한 것은 15년 전입니다. Bunun üzerinden 15 yıl geçti. 15년 전에 아버지의 빚으로 인해서 집에 모든 물건이 압류되었고 우리 가족들은 살던 집에서 거리로 쫓겨나게 되었습니다. 15 yıl önce babamın borçları yüzünden evimizdeki her şeye el konuldu ve ailem oturduğumuz evden sokağa atıldı. 이때 어머니의 빠른 대처가 아니었다면 지금의 저는 없을 것입니다. O zamanlar annemin hızlı müdahalesi olmasaydı şimdiki ben var olamazdım. 제가 처음 애터미 제품을 쓴 것은 10년 전 어머니의 추천으로 사용했던 애터미 선크림입니다. Atomi ürünlerini ilk kullanışım 10 yıl önce annemin tavsiyesiyle kullandığım Atomi güneş kremiydi. 이때는 애터미가 선크림 회사인 줄 알았어요. O zamanlar Atomi'nin sadece güneş kremi üreten bir şirket olduğunu düşünüyordum. 하지만 2022년 1월에 림베이를 통해 애터미 회원 등록을 하면서 제 인생은 바뀌기 시작했습니다. Ancak 2022 Ocak ayında Limbey aracılığıyla Atomi'ye üye olmamla birlikte hayatım değişmeye başladı. 여러분들이 애터미를 만나면 이제부터는 부자로 살겠다는 결단을 해야 합니다. Sizler de Atomi ile tanıştığınızda bugünden itibaren zengin bir hayat yaşayacağınıza dair bir karar vermelisiniz. 돈도 많고 시간도 많고 친구들도 많아지는 것입니다. Hem çok paranız hem de çok zamanınız olacak ve arkadaşlarınız da artacak. 애터미는 시스템 소득이라고 합니다. Atomi'ye sistem geliri denir. 시스템 소득은 내가 일을 하지 않아도 꾸준히 내 통장에 들어오는 수익을 말합니다. Sistem geliri, siz çalışmasanız bile hesabınıza düzenli olarak gelen gelirdir. 제가 작년에 교통사고로 병원에 입원해 있을 때 애터미의 시스템 소득을 경험했습니다. Geçen yıl trafik kazası nedeniyle hastanede yatarken Atomi'nin sistem gelirini deneyimledim. 2024년 10월 7일부터 12일까지 일주일 동안 21,822일이라가 통장에 들어오더라고요. 2024년 10월 7일까지 정말 일주일 동안 2만 2024년 10월 7일부터 일주일 동안 약 2만 리라 정도가 통장에 들어오더라고요. 2024년 10월 7일부터 약 2만 리라 정도가 통장에 들어오더라고요. 어, 어. 올- 2024년 10월 7일부터 12일까지 일주일 동안 21,821이라가 통장에 들어왔습니다. 24 Ekim 7'den 12'ye kadar bir hafta içinde hesabıma 21.822 lira yattı. 물론 이때 큰 돈은 아니지만 일을 하지 못할 때 애터미 수익을 받아보니까 애터미의 시스템 소득에 대한 확신이 더 커졌습니다. Elbette o zaman büyük bir para değildi ama çalışamadığım zamanlarda Atomi geliri elde ettiğimi görünce Atomi'nin sistem gelirine olan güvenim daha da arttı. 속도는 시간분의 거리라는 수학 공식이 있습니다. Matematiksel olarak mesafe bölü zaman formülüyle hesaplanır. 거리는 방향이기도 합니다.
Mesafe aynı zamanda yöndür. 애터미 사업은 올바른 방향으로 속도를 내면 반드시 성공하는 일입니다. Atomi işi doğru yönde hızla ilerlerseniz kesinlikle başarılı olacağınız bir iştir. 여러분들의 성공은 올바른 방향을 설정하고 계속해서 도전하는 것에 달려 있습니다. Başarınız doğru yönü belirleyip sürekli olarak meydan okumanıza bağlıdır. 그럼 이제 애터미는 어떤 회사인지 알아볼게요. Şimdi de Atomi'nin nasıl bir şirket olduğunu öğrenelim. 애터미는 절대 품질, 절대 가격이라는 철학을 가지고 있어요. Atomi, mutlak kalite, mutlak fiyat felsefesine sahiptir. 절대 품질, 절대 가격이라는 말은 대중 명품을 뜻합니다. Mutlak kalite, mutlak fiyat ifadesi popüler lüks anlamına yer. 대중들이 쓸 수 있는 명품 제품이라는 뜻입니다. Bu, herkesin kullanabileceği lüks ürünler anlamına gelir. 누구도 따라올 수 없는 제품력으로 만들고 그 제품의 가격을 그 누구도 따라올 수 없는 저렴한 가격에 판매하는 것입니다. Rakipsiz ürün kalitesi yaratmak ve bu ürünleri rakipsiz derecede uygun fiyata satmaktır. 애터미는 글로벌 유통 기업입니다. Atomi, küresel bir dağıtım şirketidir. 한국을 포함하면 총 27개의 법인이 있고 유럽 통합 법인을 합치면 총 58개 나라에서 애터미 사업이 가능합니다. Kore dahil toplam 27 tüzel kişilik bulunmakta ve Avrupa Birleşik Tüzel Kişiliği ile birlikte toplamda 58 ülkede Atomi işi yapılabilmektedir. 그리고 애터미의 글로벌 통합 회원 수가 총 1,500만 명입니다. Ayrıca Atomi'nin dünya çapındaki toplam üye sayısı 15 milyondur. 한국 전체 인구가 약 5,100만 명이고 전 세계 인구가 약 81억 명인 것을 생각하면 애터미는 아직 걸음마 단계의 아기와 같습니다. Kore'nin toplam nüfusunun yaklaşık 51 milyon, dünya nüfusunun da yaklaşık 8,1 milyar olduğu düşünülürse, Atomi henüz emekleme aşamasında bir bebek gibidir. 2009년에 시작한 애터미는 2025년 지금까지 단 한 번도 매출이 떨어진 적이 없는 매우 비전 있는 회사입니다. 2009 yılında başlayan Atomi, 2025 yılına kadar satışları hiç düşmeyen son derece vizyonlu bir şirkettir. 현재 한국이 애터미 사업에 있어서 유지기 단계에 접어들었다면 튀르키예는 애터미 사업의 성장기에 있습니다. Eğer Kore Atomi işinde kendini koruma aşamasına girmiş olsaydı, Türkiye Atomi işinin büyüme aşamasında olacaktır. Ancak Türkiye'deki Atomi işinin mevcut durumunu kontrol edemiyorum. Bu 마, konuda daha fazla bilgi 마치 한국에서 애터미가 처음 시작하는 2009년의 시기에 있는 것입니다. adeta Atomi'nin Kore'de ilk başladığı 2009 yılındaki döneme benziyor. 앞으로 얼마나 폭발적으로 성장할지 너무너무 기대됩니다. Bundan sonra ne kadar hızlı bir büyüme göstereceğini görmek gerçekten çok heyecan verici. Atomi'nin Türkiye'deki yolculuğunu yakından takip etmek ister misiniz? 그리고 2021년에 글로벌 직접 판매 기업 탑 10에 들어갔습니다. Ve 2021 yılında da küresel doğrudan satış şirketleri arasında ilk 10'a girdi. 16년밖에 되지 않은 회사이지만 세계적 기업으로서 꾸준히 성장하고 있는 것입니다. Daha sadece 16 yıllık bir şirket olmasına rağmen dünya çapında sürekli büyüyen bir şirket olma yolunda ilerliyor. Atomi'nin bu başarısının arkasında yatan nedenleri merak ediyor musunuz? 그리고 애터미에서는 전 세계적으로 꾸준히 성공자들이 탄생하고 있습니다.
Ayrıca Atomi'de dünya çapında sürekli olarak başarılı girişimciler ortaya çıkıyor. Bu onların başarısının ardındaki sırrı merak etmenize neden olmuyor mu? Atomi'nin eğitim sistemi ve 애터미를 통해 연간 60만 리라 이상의 소득자가 13,264명입니다. Atomi aracılığıyla yıllık 600 bin liradan fazla kazanan üye sayısı 13.264'tür. Bu sayı hakkında ne 연간 düşünüyorsun? 연간 280만 리라 이상의 소득자가 843명입니다. Yılda 280 bin liradan fazla üye sayısı 843'tür. 연간 560만 리라 이상의 소득자가 316명입니다. Yılda 560 bin liradan fazla üye sayısı 316'dır. 연간 1,100만 리라 이상의 소득자가 98명입니다. Yılda 1 milyondan fazla kazanan üye sayısı 98'dir. Bu sayılar Atomi'nin üyelerine sunduğu fırsatlar hakkında ne düşündürüyor? Atomi'nin eğitim 여기 임페리얼 마스터 호가 항해를 떠납니다. İşte Imperial Master gemisi yola çıkıyor. Bu 항해에서 필요한 도구는 돛입니다. yelkenlide gereken araç donanımı yelkendir. Yol, 항해에서 가야 할 길은 지도를 통해 알 수 있습니다. yolculukta izlenecek rota harita üzerinden öğrenilebilir. Hedefinize ulaşmak için bir plana ihtiyacınız var. 돛이 있고 가야 할 길도 알았다면 방향을 지시해 줄 선장이 있어야 합니다. Yelken ve izlenecek yolu bildiğinize göre artık rotayı gösterecek bir kaptana ihtiyacınız var. Atomi'de yol 애터미 임페리얼 마스터 호가 목적지에 도달하려면 제품이라는 도구가 있어야 하고 시스템이라는 가야 할 길을 알려주는 지도가 있어야 하고 올바른 방향으로 이끌어줄 리더십 있는 선장이 있어야 합니다. Atomi Imperial Master'lığın hedefine ulaşmak için ürünler gibi araçlara, sistem gibi izlenecek bir haritaya ve doğru yöne götürecek liderlik özelliklerine sahip bir kaptana ihtiyacınız var. Bu üç faktörün her birinin önemini anlıyor musunuz? Atomi'nin ürünleri, 애터미는 유통이 아니라 인생 학교입니다. Atomi bir dağıtım şirketi değil, hayat okuldur. Atomi'nin hayat 배우고 성장하고 나누는 곳입니다. Evet, Atomi üyelerine sürekli eğitim fırsatları sunarak onların kişisel ve iş hayatlarında 그리고 함께 성공하는 곳입니다. Evet, Atomi üyelerinin birlikte başarılı olmaları için özel olarak tasarlanmış bir sistemi var. Bu sistem 그럼 이제 왜 애터미를 해야 하는지 알려드릴게요. Pekala, şimdi size neden Atomi'ye katılmanız gerektiğini anlatacağım. 이제 세상의 소비의 패러다임이 바뀌고 있습니다. Artık dünyanın tüketim paradigması değişiyor. İnsanlar daha bilinçli 세상의 모든 소비는 소비할수록 돈을 잃지만 애터미에서의 소비는 자산이 됩니다. dünyadaki tüm tüketimler size para kaybettirirken Atomi'deki tüketiminiz bir varlığa dönüşür. Buna örneğin 여러분들은 어떤 소비를 하시겠습니까? siz hangi tür tüketim yapmayı tercih edersiniz? 애터미는 가입비, 유지비, 추천 수당이 없기 때문에 남녀노소 전 세계 성인이라면 누구든 회원 등록이 가능합니다.
애터미는 가입비, 유지비, 추천 수당이 없기 때문에 음, 애터미는 가입비, 유지비, 추천 수당이 없기 때문에 남녀노소 전 세계 성인이라면 누구든 회원 등록이 가능합니다. 음, 빌다케카, 요즘은요? 애터미는 가입비, 유지비, 추천 수당이 없기 때문에 남녀노소 전 세계 성인이라면 누구든 회원 등록이 가능합니다. Aidat veya tavsiye primi olmadığı için kadın erkek fark etmeksizin dünya genelindeki tüm yetişkinler üye olabilir. 1, 2, 3단계가 아니라 무한 단계로 회원 등록이 가능하고 포인트가 무한으로 누적되며 수당의 상한선이 있기 때문에 애터미에서는 누구나 공정한 기회를 통해 보상을 받는 구조입니다. Atomi'de üyelik sistemi 1, 2, 3 adımla sınırlı değildir. Sınırsız derinliğe kadar üye kaydı yapılabilir. Puanlar da sınırsız şekilde birikir ve primlerin bir üst sınırı olduğu için herkes adil bir fırsatla kazanç elde edebileceği bir yapıya sahiptir. 자세한 것은 뒤에서 설명해 드릴게요. Detayları birazdan size açıklayacağım. 모든 사람은 동일한 출발선으로 시작하지만 당연히 결과는 노력에 따라 달라집니다. Herkes aynı başlangıç çizgisinden başlar. Ancak sonuçlar elbette gösterilen çabaya göre değişir. 저는 23년 4월에 세일즈 마스터 달성 이후에 현재까지 집중해서 사업을 진행하면서 사업을 빠르게 성장시켰습니다. Ben 2023 yılının Nisan ayında satış ustası olduktan sonra o zamandan bu yana işime odaklanarak Atomi işimi hızla büyüttüm. 2025년 12월 스타마스터 달성한 후에 2026년 3월에는 리더스 클럽에 입성할 것입니다. ...2025 yılının Aralık ayında Star Master olduktan sonra 2026 yılının Mart ayında Liderler Kulübü'ne gireceğim. 그리고 저는 현재 튀르키예 사업을 진행하고 있습니다. Ve şu anda Türkiye'de işimi yürütüyorum. 하지만 튀르키예는 시작입니다. 왜냐하면 애터미가 오픈되어 있는 모든 나라에 우리 팀을 형성할 것이고 누구보다 빠르게 성공할 것입니다. Ancak Türkiye sadece bir başlangıçtır. Çünkü Atomi'nin açık olduğu tüm ülkelerde ekibimizi kuracağız ve herkesten daha hızlı bir şekilde başarıya ulaşacağız. 이렇게 오토 세일즈 마스터 영 리더스 클럽 26년 3월에 입성할 리더스 클럽까지 오게 된 것은 모두 애터미의 성공 시스템 덕분입니다.
Otto Sales Master'dan başlayarak 2026 yılının Mart ayında gireceğim Leaders Club seviyesine kadar ilerleyebilmemin sebebi tamamen Atomi'nin başarı sistemidir. 이제는 저뿐만 아니라 수많은 파트너들이 이 성공을 향해 나아가고 있고 한국뿐만 아니라 튀르키예를 시작으로 글로벌 리더들이 계속해서 탄생하고 있습니다. Artık sadece ben değil, birçok iş ortağım da bu başarıya doğru ilerliyor. Sadece Kore'de değil, Türkiye'den başlayarak dünya çapında yeni liderler doğmaya devam ediyor. 애터미에선 누구나 소비자로 시작합니다. 하지만 결단하면 사업자가 됩니다. Atomi'de herkes bir tüketici olarak başlar. Ancak karar verdiği anda bir girişimciye dönüşür. 내가 먼저 제품을 쓰고 애터미의 제품이 얼마나 좋은지 알게 되면 사람들에게 전달하는 것은 매우 쉬운 일입니다. Önce ürünleri kendim kullanıp Atomi'nin ürünlerinin ne kadar iyi olduğunu anladığımda bunu insanlara anlatmak gerçekten çok kolay oluyor. 그 과정에서 회사로부터 일반 커미션을 받게 될 것이고 그때부터 소비가 소득이 되는 애터미 사업이 시작되는 것입니다. Bu süreçte şirketten genel komisyon almaya başlayacaksınız ve işte o andan itibaren tüketimin gelire dönüştüğü Atomi işi başlamış olur. 이제 애터미의 미래 가치와 성공할 수밖에 없는 이유에 대해 말씀드릴게요. Şimdi size Atomi'nin gelecekteki değeri ve neden başarısız olmasının mümkün olmadığından bahsedeceğim. 앞으로의 트렌드를 살펴보겠습니다. Şimdi geleceğin trendlerine bir göz atalım. 미래에는 글로벌 소비 네트워크와 사람과 사람을 연결하는 플랫폼 사업이 주를 이룹니다. Gelecekte küresel tüketim ağları ve insanları birbirine bağlayan platform iş modelleri ön planda olacaktır. 그리고 AI의 발전으로 AI를 활용한 커머스 시장이 성장하고 있습니다. Ayrıca yapay zekanın gelişimiyle birlikte yapay zeka destekli ticaret pazarı hızla büyümektedir. 애터미는 이러한 미래 트렌드에 발맞춰 APPB라는 이름의 개인형 플랫폼 사업을 준비했고 일찍이 애터미라는 브랜드를 전 세계 유통 플랫폼의 중심으로 만들겠다는 목표를 가지고 시작한 회사입니다. Atomi, geleceğin trendlerine uyum sağlayarak Epey B adı verilen kişisel platform iş modelini hazırladı. Ayrıca kuruluşundan itibaren Ermi markasını dünya çapındaki dağıtım platformlarının merkezine yerleştirmeyi hedefleyen bir şirkettir. 여기서 끝나는 것이 아니라 최근에는 A케어라는 앱이 개발되면서 애터미에서는 애터미와 함께하는 모든 사람들의 인생 전반의 건강을 책임지겠다는 목표로 또 하나의 도구를 만들었습니다. Bu bununla da sınırlı kalmadı. Son dönemde geliştirilen A-Care adlı uygulama ile Atomi artık sadece ürün değil, Atomi ile birlikte olan herkesin yaşam boyu sağlığını korumayı hedefleyen yeni bir araç daha oluşturdu. 지지난주에 애터미 회사에 대한 책을 쓰신 이화여자대학교 윤정구 교수님과 함께 줌 회의를 진행했습니다.
Geçen haftadan önceki hafta Atomi hakkında kitap yazan Ewha Kadın Üniversitesi'nden Profesör Yoon Jung-gu ile birlikte bir Zoom toplantısı gerçekleştirdim. 현재 애터미는 대만 법인과 매우 밀접하게 소통을 하면서 A케어 앱과 함께 젊은 리더 키우기에 초집중을 하고 있습니다. Şu anda Atomi, Tayvan şubesiyle çok yakın bir şekilde iletişim kurarak A-Care uygulamasıyla birlikte genç liderler yetiştirmeye yoğun bir şekilde odaklanmış durumdadır. 앞으로 한국에서는 한국 전역에 애터미 병원이 설립될 것이고, 이 A케어 앱과 연동이 되고 나면 글로벌 애터미 병원으로는 대만이 가장 먼저 시작될 것으로 보입니다. Yakın gelecekte Kore genelinde Atomi hastaneleri kurulacak ve bu hastaneler A-Care uygulamasıyla entegre hale gelecek. Bu sistem tamamlandığında küresel ölçekte ilk Atomi hastanesinin Tayvan'da açılması bekleniyor. 이 대만을 시작으로 모든 글로벌 법인이 있는 나라에 A케어 시스템이 출시되면서 전 세계가 하나로 연결될 것으로 예상됩니다. Tayvan'dan başlayarak AAK sistemi tüm global şubelerin bulunduğu ülkelerde kullanıma sunulacak ve böylece tüm dünya Atomi ağıyla birbirine bağlanacaktır. 이러한 애터미는 3대 자산이 있습니다. Atomi'nin bu güçlü yapısını oluşturan üç temel varlığı, üç büyük sermayesi vardır. 먼저 브랜드 신뢰를 통해서 이제는 애터미가 모든 사람들에게 좋은 제품을 저렴하게 판매한다는 인식으로 제품 신뢰는 매우 높아졌습니다. Öncelikle marka güvenilirliği sayesinde Atomi artık herkesin zihninde iyi ürünleri uygun fiyatla satan marka olarak yerleşmiştir. Bu nedenle ürünlere olan güven seviyesi son derece yükselmiştir. 그리고 얼마 전 산불 피해에 대한 기부금으로 3억 리라를 기부하면서 한국 최고의 회사라는 것을 알렸습니다. Ayrıca kısa bir süre önce orman yangınlarından etkilenen bölgeler için 300 milyon lira bağışta bulunarak Atomi Kore'nin en saygın ve örnek şirketlerinden biri olduğunu bir kez daha kanıtladı. 그리고 내년에 인천에서 진행될 세계 직접 판매 세계대회 이후에는 애텀이라는 회사가 더욱더 유명한 글로벌 유통회사로 알려질 것입니다. Ayrıca gelecek yıl Incheon'da düzenlenecek Dünya Doğrudan Satış Kongresi'nin ardından Atomi markası çok daha tanınan bir küresel dağıtım şirketi olarak dünya çapında ün kazanacaktır. 애터미는 완벽한 시스템을 가지고 있습니다. Atomi mükemmel bir sisteme sahiptir. 세계 최고의 제품을 통해 모든 소비자들을 만족시켰고, 전 세계 공통적으로 진행하는 원데이 세미나와 석세스 아카데미를 통해서 애터미에서 성공하는 방법과 비전을 알려주고 있습니다. Dünyanın en kaliteli ürünleriyle tüm tüketicilerin memnuniyetini sağlamış olan Atomi, dünya genelinde düzenlenen One Day seminerleri ve Success Academy programları aracılığıyla başarının nasıl elde edileceğini ve Atomi'nin vizyonunu insanlara aktarmaktadır. 그뿐만 아니라 우리는 팀 FC 줌 회의와 조그룹 줌 회의, 이제 원그룹이죠. 원그룹 줌 회의를 통해서 한국 투어 프로그램도 진행하고 있습니다. Bununla da kalmıyoruz. Team FC Zoom toplantıları ve JO Group Zoom oturumları aracılığıyla
Kore'ye özel tur programları da düzenliyoruz. 전 세계적으로 유명한 에스티로더 앰플을 아시나요? Dünyaca ünlü Estée Lauder ampulünü biliyor musunuz? 저는 사람들에게 애터미 앱솔루트를 소개할 때 전 세계에서 가장 좋은 제품이라고 소개합니다. Ben insanlara Atomy Absolute ürününü tanıtırken onu dünyanın en kaliteli ürünü olarak anlatıyorum. 이 에스티로더 앰플보다 더 좋은 성분과 최고의 과학 기술이 담긴 과학 기술의 결정체이기 때문입니다. Çünkü bu ürün Estée Lauder ampulünden bile daha üstün içeriklere ve en ileri bilimsel teknolojiye sahip, adeta bilimin bir şaheseridir. 마지막으로 애터미 세 번째 자산은 글로벌 확장성입니다. Son olarak Atomy'nin üçüncü büyük varlığı küresel yayılma gücüdür. 얼마 전 티르키예 리더들 몇 명이 한국 투어 프로그램에 참여했습니다. Kısa bir süre önce birkaç Türk lider Kore Tur programına katıldı. 한국 투어에 참여한 모든 리더들은 한국의 문화를 경험하고 우리 팀이 성공할 수밖에 없는 이유를 깨닫고 티르키예로 돌아갔습니다. Kore turuna katılan tüm liderler, Kore'nin kültürünü yakından deneyimleyip, ekibimizin neden mutlaka başarılı olacağını anlayarak Türkiye'ye döndüler. 내년에는 우리 넘버원 팀에서도 이 한국 투어 프로그램에 최소 10명이 참여할 것으로 확신하고 있습니다. Gelecek yıl bizim number one ekibimizden en az 10 kişinin bu Kore Tur programına katılacağına yürekten inanıyorum. 애터미에서 성공할 수 있는 성공 여건 4단계를 말씀드릴게요. Atomi'de başarıya ulaşmak için gereken başarı pasaportunun 4 adımını şimdi açıklayacağım. 먼저 제품 체험과 확신을 해야 합니다. İlk adım, ürünleri deneyimlemek ve onlara tam güven duymaktır. 두 번째, 시스템 참여는 필수입니다. İkinci adım, sisteme aktif olarak katılmaktır. 세 번째, 매일 한 명 이상에게 애터미를 소개해야 합니다. Üçüncü adım, her gün en az bir kişiye Atomi'yi tanıtmaktır. 마지막 네 번째, 리더십의 확장입니다. Son adım, liderliği genişletmektir. 애터미는 내가 먼저 제품을 쓰고 그 감동을 전달하는 일입니다. Atomi, önce ürünleri kendim kullanıp hissettiğim memnuniyeti başkalarına aktarmak demektir. 저는 병원 입원했을 때도, 세미나를 갔을 때도, 여행 갔을 때도 애터미 제품을 항상 들고 다닙니다. Ben hastanedeyken, seminere giderken ya da tatile çıktığımda bile her zaman Atomi ürünlerimi yanımda taşırım. 헬자만. 내가 먼저 제품을 써보면 애터미 제품이 얼마나 좋은지 알게 되고 내가 알아야 다른 사람들에게 알릴 수 있습니다. Ürünleri önce kendim kullandığımda Atomi'nin ne kadar kaliteli olduğunu gerçekten anlıyorum.
Çünkü önce benim bilmem gerekir ki sonra başkalarına anlatabileyim. 그리고 애터미는 시스템 소득입니다. Ayrıca Atomi sistem geliri sağlayan bir yapıya sahiptir. 그래서 애터미에서 성공하고 싶다면 시스템 참여는 필수입니다. 저도 매월 모든 시스템에 참여하고 있습니다. Bu yüzden Atomi'de başarıya ulaşmak istiyorsanız sisteme katılım kesinlikle şarttır. Ben de her ay tüm sistem programlarına aktif olarak katılıyorum. 이스탄불 석세스 아카데미나 지역 원데이 세미나에 오프라인 참여를 해보신 분들은 아실 거예요. İstanbul Success Academy'ye ya da bölgesel One Day seminerlerine bizzat katılanlar bunu çok iyi bilirler. 함께 참여했을 때 얼마나 팀워크가 강해지는지, 스폰서와 함께 세미나에 참여했을 때 사업이 얼마나 성장하는지 말이죠. Birlikte katıldığınızda takım ruhunun ne kadar güçlendiğini, sponsorunuzla seminere katıldığınızda işinizin ne kadar hızlı büyüdüğünü çok net görürsünüz. 여러분들은 매일매일 애터미를 알리셔야 합니다. 저는 지금도 만나는 사람마다 얘기를 하고 피부 상담을 하고 제품을 추천합니다. Sizler de her gün Atomi'yi tanıtmalısınız. Ben hala karşılaştığım herkese Atomi'den bahsediyor, cilt analizi yapıyor ve uygun ürünleri öneriyorum. 튀르키예에서도 이것은 똑같이 진행되었습니다. 언제 어디서나 누구에게나 애터미 얘기를 하고 애터미를 모르는 사람들이 애터미를 알게 하는 것이 중요합니다. Türkiye'de de aynı şekilde ilerledik. Ne zaman, nerede, kiminle olursak olalım, Atomi'den bahsetmek ve Atomi'yi bilmeyen insanlara tanıtmak çok önemlidir. 그리고 하루에 한 명은 반드시 회원 등록을 해야 합니다. Ayrıca her gün en az bir kişiyi mutlaka üye kaydı yapmalısınız. 그리고 애터미는 혼자가 아니라 함께 성장합니다. 이것은 한국인뿐만 아니라 튀르키예와 글로벌 리더들이 계속해서 양성되고 애터미 내에서도 리더들끼리 독서 클럽 같은 이런 활동들을 통해서 더 올바르고 더 강한 사람이 되는 것입니다. Ayrıca Atomi yalnız ilerlenen bir yol değil, birlikte büyünen bir sistemdir. Bu sadece Koreliler için değil, Türkiye'deki ve diğer ülkelerdeki liderler için de geçerlidir. Atomi'de liderler okuma kulüpleri gibi etkinlikler aracılığıyla kendilerini sürekli geliştirir, daha bilinçli ve daha güçlü bireyler haline gelirler. 애터미의 성공은 도전과 유지가 전부입니다. Atomi'de başarının özü sürekli meydan okumak ve istikrarlı bir şekilde devam etmektir. 총 7단계의 직급을 차근차근 하나씩 달성하면서 최종적으로 임페리얼 마스터가 되어야 성공하는 일입니다. Atomi'de başarı toplam 7 aşamalı rütbe sistemini adım adım geçerek ilerlemektir. Ve en sonunda Imperial Master seviyesine ulaştığınızda gerçek anlamda başarıya ulaşmış olursunuz. 그런데 과연 단번에 임페리얼 마스터가 될 수 있을까요? Peki gerçekten bir anda Imperial Master olunabilir mi? 전혀 그렇지 않습니다.
Kesinlikle asla bir anda olunmaz. 여러분들이 처음 세일즈 마스터 직급을 달성했다면 세일즈 마스터를 유지하는 시기가 있습니다. Eğer ilk kez Sales Master seviyesine ulaştıysanız, bir süre bu seviyeyi istikrarlı bir şekilde koruma dönemi vardır. 첫 세일즈 마스터를 달성하면서 제품을 구매했던 사람들을 만나서 잘 쓰고 있는지 확인하고 또 다른 제품을 추천합니다. İlk Sales Master olduğunuzda, o dönemde ürün satın alan üyelerinizle tekrar iletişime geçip ürünleri düzenli kullanıp kullanmadıklarını kontrol edin ve onlara yeni ürünler tavsiye edin. 또 새로운 구매자를 소개받고 더 많은 소비자를 만들기 위해 노력해야 합니다. 그리고 소비자만 만드는 것이 아니라 나처럼 애터미를 사업으로 보고 시스템 소득을 만들고 싶어 하는 사람을 찾아야 합니다. Ayrıca yeni alıcılar bulmaya ve daha fazla tüketici oluşturmak için çaba göstermelisiniz. Ama sadece tüketici kazanmakla kalmayın. Tıpkı sizin gibi Atomi'yi bir iş fırsatı olarak gören ve sistem geliri elde etmek isteyen insanları da bulmanız gerekir. 이런 애터미 사업이 도전과 유지를 반복하면 성공, 성공, 성공 하는 일처럼 느껴지시나요? Bu Atomi işinin sürekli meydan okuma ve istikrarlı devam etme döngüsüyle adeta başarı, başarı ve yine başarıdan oluşan bir yolculuk gibi hissettirmiyor mu? 전혀 그렇지 않습니다. Kesinlikle hayır, hiç de öyle değildir. 애터미 사업을 하다 보면 내 생각보다 잘 안 풀릴 때도 있어요. 하지만 그것 또한 모두 성장의 경험입니다. Atomi işini yaparken bazen düşündüğünüz kadar kolay gitmeyebilir. Ama unutmayın, o zor dönemler bile aslında büyümenin ve olgunlaşmanın bir parçasıdır. 결과적으로 그 작은 경험들이 모두 나의 성공의 밑거름이 되어서 성공하게 되는 것입니다. Sonuç olarak o küçük deneyimlerin her biri sizin başarınızın temelini oluşturur ve sonunda sizi gerçek başarıya ulaştırır. 도전과 유지가 중요하다고 제가 얘기했는데 도전 이후에 유지하는 힘은 무엇일까요? Az önce meydan okuma ve istikrarın öneminden bahsettim. Peki meydan okumadan sonra devamlılığı sağlayan güç nedir? Biliyor musunuz? 바로 회복 탄력성입니다. 애터미 사업에 있어서 회복 탄력성이란 도전 이후에 생기는 에너지 고갈을 다시 회복하는 것입니다. İşte o güç psikolojik dayanıklılıktır. Atomi işinde bu, meydan okumadan sonra yaşanan enerji tükenmesini yeniden toparlama, yani kendini yeniden ayağa kaldırma gücüdür. 내가 애터미 사업을 왜 시작했고 이 길 끝에 내가 이룰 것은 무엇인지 다시 확인할 수가 있습니다. 애터미 제품을 올바르게 사용하면서 나의 애터미에 대한 확신을 다시 느껴보세요. Atomi işine neden başladığınızı ve bu yolun sonunda neyi elde etmek istediğinizi yeniden hatırlayabilirsiniz. Ürünleri doğru şekilde kullanarak Atomi'ye olan inancınızı ve tutkunuzu tekrar hissedin. 그리고 함께 애터미 세미나와 줌 회의에 참여하면서 함께하는 에너지를 끌어올려 보세요. Ayrıca
Atomi seminerlerine ve Zoom toplantılarına birlikte katılarak ekip ruhunu ve ortak enerjiyi yeniden yükseltin. 이혜정 임페리얼 마스터는 현장에 답이 있다고 말합니다. 행동이 없는 배움은 의미가 없습니다. Imperial Master Lee Haijung, cevap sahadır der. Yani eyleme geçmeyen bir öğrenmenin hiçbir anlamı yoktur. 제품도 직접 써보고 세미나에도 직접 참여해보고 줌 회의에도 매주 참여해보세요. 애터미를 알리는데도 주저하지 마세요. Ürünleri mutlaka kendiniz deneyin, seminerlere bizzat katılın ve her hafta Zoom toplantılarına iştirak edin. Atomi'yi tanıtmaktan asla çekinmeyin. 애터미에는 나의 꿈을 적고 목표를 세울 수 있는 인생 시나리오 책이 있습니다. Atomi'de hayallerinizi yazabileceğiniz ve hedeflerinizi belirleyebileceğiniz hayat senaryosu defteri Life Scenario Book bulunmaktadır. 여기에 여러분들 꿈만 적는 것이 아니라 매일매일 실천할 수 있는 8코어 체크리스트도 작성해 보세요. 이 8코어는 목표가 있을 때 비로소 효과적입니다. Bu deftere yalnızca hayallerinizi yazmakla kalmayın. Her gün uygulayabileceğiniz 8 core kontrol listesini de ekleyin. Bu 8 core sistemi ancak belirli bir hedefiniz olduğunda gerçek anlamda etkili olur. 매일 애터미에 대해서 생각하고 행동할 때 믿음이 커지고 결과가 따라옵니다. Her gün Atomi'yi düşünür ve onun için harekete geçerseniz inancınız güçlenir ve sonuçlar kendiliğinden sizi takip eder. 여러분들이 애터미 사업을 해야 하는 이유를 말씀드릴게요. Şimdi size neden Atomi işini yapmanız gerektiğini anlatacağım. 이더구 임페리얼 마스터는 이 8가지 중에서 하나라도 해당된다면 반드시 애터미 사업을 해야 한다고 말합니다. Imperial Master Lee Deok-woo, bu 28 maddeden sadece biri bile size uyuyorsa kesinlikle Atomi işini yapmalısınız der. 추가 수입, 자신만의 사업, 재정적 자유, 시간의 자유, 친구 만들기, 공헌하는 삶, 은퇴, 유산 남기기. 여러분들이 이 중에서 몇 가지나 해당되시나요? Ek gelir elde etmek, kendi işine sahip olmak, finansal özgürlük, zaman özgürlüğü, yeni arkadaşlıklar kurmak, topluma katkı sağlamak, emeklilik planı yapmak, miras bırakmak. Bu maddelerden kaç tanesi size uyuyor? 이더구 임페리얼 마스터의 2024년 1년간 애터미로 받은 커미션입니다. Bu, Imperial Master Lee Deok-woo'nun 2024 yılı boyunca Atomi'den aldığı toplam komisyon geliridir. 튀르키예 돈으로 환산하면 약 5,600만 리라입니다. Türk lirasına çevrildiğinde bu miktar yaklaşık 56 milyon liraya denk geliyor. 1년에 이만큼 버는 것이 적다라고 생각하시는 분들은 다른 일을 알아보시기 바랍니다. Bir yılda bu kadar kazanmayı az bulanlar muhtemelen başka bir iş aramalıdır. 그럼 애터미로 어떻게 돈을 벌 수 있는지 보겠습니다. O halde şimdi Atomi'de nasıl para kazanabileceğinize birlikte bakalım.
애터미 사업의 특징 및 강점을 알려드리자면 애터미는 일단 두 줄 바이너리입니다. Atomi işinin temel özelliklerinden ve güçlü yönlerinden biri, sisteminin iki hatlı binary yapı üzerine kurulmuş olmasıdır. 제가 한국 사람이고 한국 사람을 왼쪽, 오른쪽, 좌우에 한 명씩 등록해서 좌우로 등록해 나가는 일입니다. Ben bir Koreliyim ve sistemde sola ve sağa birer kişi kaydederek üyeleri bu iki hat üzerinde oluşturmaya devam ediyorum. 그리고 애터미는 가입비, 진입비, 월간 유지비, 추천 수당이 없습니다. Ayrıca Atomi'de üyelik ücreti, giriş bedeli, aylık aidat veya tavsiye primi gibi hiçbir ek masraf yoktur. 애터미는 사업을 시작하는 조건이 완전히 없기 때문에 이렇게 회원 등록을 매우 쉽게 진행할 수 있습니다. Atomi'de işe başlamak için hiçbir koşul bulunmadığından üye kaydı son derece kolay ve hızlı bir şekilde yapılabilir. 다음은 무한 누적입니다. Sıradaki özellik sınırsız sonsuz puan birikimidir. 예를 들어서 5월 9일에 왼팔에 13만 PB, 오른팔에 10만 PB가 발생했어요. 그리고 다음날 왼팔에 10만 PB, 오른팔에 10만 PB가 발생했어요. 그럼 합치면은 왼팔에 23만, 오른팔에 20만 PB가 됩니다. Örneğin 9 Mayıs'ta sol kolda 130.000 PB, sağ kolda 100.000 PB oluştu diyelim. Ertesi gün sol kolda 100.000 PB, sağ kolda 100.000 PB daha oluştu. Bu durumda toplamda sol kolda 230.000 PB, sağ kolda 200.000 PB birikmiş olur. 여기서 5월 11일에 왼팔 10만 PB, 오른팔 10만 PB가 발생하면 왼팔에 총 33만 PB, 오른팔에 31만 PB가 되어서 일반 커미션 매칭이 이루어집니다. 이렇게 왼팔과 오른팔이 각각 30만 PB 이상이 되면 커미션 매칭이 되면서 통장으로 1000리라 정도가 받게 됩니다. Ve eğer 11 Mayıs'ta sol kolda 100.000 PB, sağ kolda 100.000 PB daha oluşursa toplamda sol kolda 330.000 PB, sağ kolda 310.000 PB olur. Bu durumda her iki tarafta 300.000 PB'yi geçtiği için komisyon eşleşmesi, matching gerçekleşir ve hesabınıza yaklaşık 1000 lira civarında bir ödeme yapılır. 다음은 무한 단계 무한 누적입니다. 나를 기준으로 왼팔과 오른팔로 몇 명이든 무한으로 회원 등록을 할 수가 있습니다. Bir sonraki özellik sınırsız seviye ve sınırsız birikim sistemidir. Yani kendinizi merkez olarak düşündüğünüzde sol kolunuza ve sağ kolunuza istediğiniz kadar sınırsız sayıda üye kaydedebilirsiniz. 애터미에서는 성공을 못하면 그게 기적이라고 말합니다. 왜냐하면 회원비가 없기 때문에 무한으로 회원 등록이 가능합니다. Atomi'de başarısız olmak mucizedir denir. Çünkü üyelik ücreti olmadığı için sınırsız şekilde üye kaydı yapabilir ve ağı sonsuza kadar büyütebilirsiniz. 그래서 내가 능력이 없더라도 나보다 더 능력 있는 사람으로 인해서 내가 성공하게 되는 일입니다. 그렇다고 아무것도 안 하고 회원 등록만 한다고 되는 일은 또 아닙니다.
Bu nedenle siz çok yetenekli olmasanız bile sizden daha yetenekli birinin başarısı sayesinde siz de başarıya ulaşabilirsiniz. Ancak bu hiçbir şey yapmadan sadece üye kaydı yapmakla olacak bir işte değildir. 내가 애터미 제품을 쓰면서 동시에 회원 등록을 계속해야 합니다. 그리고 내가 시스템에 참여를 하면서 회원들을 또 시스템에 초대해서 함께 참여해야 합니다. 지금처럼요. Atomi ürünlerini kullanırken aynı zamanda üye kaydını sürekli devam ettirmelisiniz. Ayrıca siz sisteme katılırken üyelerinizi de bu sisteme davet edip birlikte katılım sağlamalısınız. Tıpkı şu anda yaptığımız gibi. 애터미는 또 월간 유지비가 없기 때문에 사업이 더 안정적입니다. 그리고 최종 구매로부터 1년이 지나면 회원 자격이 삭제되는데 애터미 쇼핑몰에서 판매하는 애터미 고무장갑이 151이라입니다. 한 명의 회원 자격을 위해서 151이라를 쓰세요. 그들이 당신을 성공시켜 줄 것입니다. Ayrıca Atomi'de aylık aidat veya zorunlu harcama olmadığı için iş modeli çok daha istikrarlıdır. Sadece son alışverişin üzerinden bir yıl geçerse üyelik silinir. Ancak Atomi'nin alışveriş sitesinde satılan Atomi kauçuk eldivenlerinin fiyatı 152 lira civarındadır. Yani bir üyenin aktif kalması için yılda sadece 152 lira harcamak yeterlidir ve unutmayın, o kişi gelecekte sizin başarınızı inşa edecek kişidir. 이것은 애터미 직급을 유지할 때 받는 월 수당표입니다. Bu tablo, Atomi'de rütbelerinizi, pozisyonlarınızı koruduğunuzda alabileceğiniz aylık komisyon gelirlerini göstermektedir. 여기에 월간 유지비를 만들어 봤습니다. Burada ise örnek olarak aylık devamlılık, sürdürülebilirlik gider tablosu hazırlanmıştır. 세일즈 마스터를 한 달에 2번 유지하면 월 4만 리라 정도를 받습니다. 하지만 월간 유지비가 한 달에 2만 5천 리라라 있다고 한다면 한 달에 1만 5천 리라밖에 벌지 못하게 되는 것입니다. 어떠신가요? Bir ay içinde 2 kez Sales Master seviyesini korursanız yaklaşık 40 bin lira gelir elde edersiniz. Ancak varsayalım ki aylık 25 bin lira sabit gideriniz, devamlılık masrafınız var. Bu durumda elinizde sadece 15 bin lira net kazanç kalır. Ne düşünüyorsunuz? Bu şekilde gerçek kazanç sağlanabilir mi? 월간 유지비가 있는 게 낫나요? 아니면 없는 게 낫나요? Tabii. Sizce hangisi daha iyi olurdu? Aylık giderin olması mı yoksa hiç olmaması mı? 그리고 현재 2024년 기준 글로벌 통합 매출이 약 703억 8천 리라입니다. Ayrıca 2024 yılı itibarıyla Atomi'nin küresel birleşik cirosu yaklaşık 70 milyar 381 milyon liradır. 이것은 전 세계 81억 명 중에서 1,500만 명의 회원이 만들어내는 매출입니다. 그렇다면 회원 수가 계속 더 늘어난다면 어떻게 될까요? Bu ciro dünya genelindeki 8,1 milyar insanın içinden sadece 15 milyon üyenin oluşturduğu bir satış hacmidir. Peki üye sayısı artmaya devam ederse ne olur dersiniz? 글로벌 총 매출이 더 늘어나겠죠. 그러면 늘어난 매출만큼 여러분들이 받는 커미션도 늘어날 것입니다.
Elbette, küresel toplam ciro arttıkça buna bağlı olarak sizlerin aldığınız komisyonlar da aynı oranda artacaktır. 그것이 가능한 이유가 바로 글로벌 원 마케팅이 가능하기 때문입니다. Bunun mümkün olmasının nedeni Atomi'nin Global One Marketing, küresel tek pazarlama sistemine sahip olmasıdır. 여러분들의 한국인 리더 이름도 원이죠. 그래서 원이기 때문에 여러분들이 성공할 수 있는 것입니다. Liderinizin ismi de One, değil mi? İşte bu yüzden One yani birlik kavramı sayesinde siz de başarıya ulaşabilirsiniz. 여러분들이 튀르키예 사람을 좌우에 등록하다가도 한국 사람을 등록할 수도 있고 독일, 프랑스, 아제르바이잔 등 여러분들이 등록하고 싶은 나라의 사람들을 자유롭게 등록할 수 있습니다. 여러분들의 회원 코드 하나로 전 세계 어디서든 사업이 가능하다는 뜻입니다. Türkiye'den insanları sol ve sağ kollarınıza kaydederken aynı zamanda Kore, Almanya, Fransa, Azerbaycan gibi farklı ülkelerden insanları da özgürce kaydedebilirsiniz. Yani sadece tek bir üye kodunuzla dünyanın her yerinde iş yapabilmeniz anlamına gelir. 마지막은 수당의 상한선입니다. Son özellik ise komisyonların üst sınırıdır, kazanım limiti. 애텀에서는 최대 좌우 각각 5천만 PV만 인정해 줍니다. 그 이상으로 발생한 PV는 인정하지 않고 하루에 최대 3만 리라만 받을 수가 있어요. Atomi'de sol ve sağ kolda en fazla 50 milyon PV tanınır. Bu miktarın üzerindeki PV'ler geçerli sayılmaz ve günlük en yüksek kazanç sınırı 30 bin liradır. 그래서 한 달에 일요일을 뺀 25일간 받을 수 있는 월 최대 금액은 75만 리라입니다. 나머지 금액은 직급 수당이 있습니다. 마스터 보너스. Bu nedenle pazar günleri hariç ayda 25 gün üzerinden hesaplandığında alınabilecek maksimum aylık gelir 750 bin liradır. Bunun dışında ayrıca rütbe master primleri yani master bonus ödemeleri de bulunmaktadır. 나머지 자세한 그 수익 구조는 우리 다른 리더분들이 자세하게 설명해 줄 것입니다. Kalan detaylı kazanç yapısını ise diğer lider arkadaşlarımız sizlere daha ayrıntılı bir şekilde anlatacaklardır. 그래서 지금 이더구 임페리얼 마스터는 하루에 왼팔에서 약 4억 6천 PB, 오른팔에서 약 13억 PB가 뜹니다. 그런데 이 사람도 하루에 받을 수 있는 최대 커미션은 5천만 PB로 3만 리라가 최대입니다. Bu nedenle şu anda Imperial Master Lee Dyoku'nun sol kolunda günde yaklaşık 4,6 milyar PB, sağ kolunda ise 13 milyar PB oluşuyor. Ancak Atomy sisteminde o bile günde en fazla 50 milyon P-Baby üzerinden hesaplama alabiliyor ve günlük maksimum kazancı 30 bin lirayı geçemiyor. 이번에 15번째 임페리얼 마스터가 탄생했습니다. 임페리얼 마스터가 되는 데까지 15년이 걸렸다고 합니다. Bu yıl 15. Imperial Master dünyaya geldi. Söylenene göre bu seviyeye ulaşmak tam 15 yıl sürdü. 저는 2030년 12월에 임페리얼 마스터가 될 것입니다. 결코 천천히 진행할 생각이 없습니다.
Ben 2030 yılının Aralık ayında Imperial Master olacağım. Ve bu hedefe asla yavaş ilerleyerek değil, kararlılıkla ve hızla ulaşacağım. 왜냐하면 빨리 여러분들을 성공시켜야 하기 때문입니다. 여러분들도 꿈을 꾸고 하고 싶은 것을 이렇게 드림보드로 만들어 보세요. 그리고 꿈이 크면 거절이 두렵지 않고 성공 확률은 200%가 됩니다. Çünkü benim önceliğim sizleri bir an önce başarıya ulaştırmak. Sizler de hayallerinizi ve yapmak istediklerinizi Dream Board, hayal panosu şeklinde görselleştirin. Unutmayın, hayaliniz ne kadar büyükse reddedilmekten o kadar az korkarsınız ve başarı ihtimaliniz %200'e çıkar. 나폴레온 힐은 이렇게 말했습니다. 다른 사람의 성공을 돕는 것이 자신의 성공을 달성하는 가장 빠른 방법이다. Napolyon Hill şöyle der: başkalarının başarısına yardım etmek, kendi başarına ulaşmanın en hızlı yoludur. 오늘이 바로 여러분들의 결단의 순간입니다. 애터미는 여러분들의 인생을 바꾸기 위해 모든 준비가 되어 있습니다. 애터미와 함께라면 우리는 모두 성공할 수 있습니다. Bugün sizin karar verme anınız. Atomy, hayatınızı değiştirmek için tüm hazırlıklarını tamamladı. Atomy ile birlikte olursak hepimiz başarıya ulaşabiliriz. 감사합니다. 오늘 강의 마치겠습니다. Teşekkür ederim. Bugünkü sunumum burada sona eriyor. Teşekkür ederim. Tebrik ederiz Joe liderim. Çok güzel bir sunumdu. Herkese katıldığı için çok teşekkür ederim. Bugün No 1 odasında bir ilk gerçekleşti ve Joe liderimiz Sharon Rose Master, Joe liderimiz sunum yaptı. Kendisine çok teşekkür ederiz. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Kapatmadan önce hep birlikte bir fotoğraf çekelim. Herkes en güzel pozlarını ver. Aslı sesin kısık. Teşekkür ederim. Bir, Gelmedi mi sesim? iki, üç. Smile. Kore kimchi. Kimchi. One more time. Bir, iki, üç. Çok güzel. 대박. Tamam. Teşekkür Tamam. ederim. İyi Çok akşamlar. teşekkür ederim. Teşekkür Harikasınız. ederim. Seviyorum. 얘들아. İyi akşamlar. Bye bye. Bye bye. Seni seviyorum Moon. Görüşürüz. Seviyorum. Herkesi seviyorum. Kataş'ı da Herkese iyi seviyorum. akşamlar. Çok seviyorum. Bye bye.